Дьөһөгөй айыы оҕото түөрт түөрэм туйахтаах, сыспай сиэллээх сылгыбыт барахсан саханы саха дэттэҕэ. Сылгыһыт диэн саха норуотугар түҥ былыргыттан илдьэ кэлбит ууһу, отоһуту кытта тэҥҥэ тутуллар идэбит. Дьөһөгөй куттаах эр киһи сылгыга сыстаҕас, сылгыһыт буолар. Ол курдук сэргэ бэспит сыспай сиэллээҕи иитиинэн дьарыктанар дьоммутуттан биир бастакынан Иннокентьев Алексей Прокопьевич буолар. Сылгынан дьарыктаммытым диэн сылгы ыһыллыытыгар. Ээ ыһыллыан иннинэ буккаччыттан туох арааран ылбыппыт сылгылары. Сүүрбэччэ сылгы үөрүн онно Онно үһүө буолан сылгыһыттар аҕалаабыт. Ити хас 90 сыллаах кылыла. 90 дуу, 91 дуу араартаан ылбыппыт. Сахаларбыт сүүрбэ, сүүрбэ, сүүрбэттэн тахса үөрэ дуу. Онтон ыла сылгыһыттыыбын. Онтон үс сыл сылгыһыттаабытым кэнниттэн туохпут ыһыллан хаалла дии. Хопкуоспут ыһыллан хаалан онтон ыла бары чааһынай бааһынай буолбуппут. Үллэстэн бары мин мин ол үллэстиигэ үс үс атыыр үөрүн илдьэ хаалбытым. Билигин эмиэ бэйэбэр үс атыыр үөрдээхпин. Уонна бу туох сылгыбыт оттон хаанын уларыппатахпыт ыраатта. Билигинэн Берхайаан, Өймөкөөн сылгылара. Бу үксэ Берхайаанна. Бу чугас эргинтэн хайыыбыт, ылаттыыбыт. Омостунча Мындаҕаайыттан диэбиппит, атыырдарбытын. Атын туох сылгы дьиэ суох буолла. Ордук. Уонна туох Бу сылгы иитиитэ туох уустуктурдааҕый уонна хайдах көрүллүөхтээҕий? Оттон Сылгынан дьарыктаныам баҕарар киһиэхэ уонна этэрим диэн сылгыга баҕа наада уонна илиини араарбакка дьарык дьарыктаныахха наада. Ол таах кэлэ-бара көрөр буоллаххына сылгы иһин биир үөскээбэт сатаан. Постоянно көрө сылдьыаххын наада. Аһатарга буоллаҕына кыра сылгыны аһаталларыгар режими тутуһуохтарын наада. Кыра убаһатыгар үчүгэйдик көрүллүү сылгы сенин Төрүөҕэ да кэнники үчүгэй буолуо. Убаһатыгар хардары баран хааллахтарына сылгы мөттүөр буолла. Кыратыгар кырата сатаан көрүллүбэтэх сылгы төрүөх тибиэрэригэр куһаан буолар. Оттон киһи сылгы көрөр киһи барыта билэрэ буолуо диэн. Үөр туттарарга халыҥ соҕус кыттыһан элбэхтии буолан көрдөххө наада буолла. Ону биһиннэрэ ол ол кыайтарбакка сылдьар. Ээ бу хаҥа сылгыһыттарына, ээ сылгыларына сатыыр дьоммутугар Кыттыһан хайыахтарын наада, көрүөхтэрин наада. Ону биһиэхэ ат миинэр киһи уохча. Бэйэбит бары сааһыран бүттүбэ миинээччилэр диэн. Ат айааһыыр да киһи уох буолла. Ити биири ити тыйыттан мин тугу хайыыбын. Тымнатабын ити. Ээ аттыгар хиэтэ сылдьан да. Мыйдаан баран аттыгар хиэтэ сылдьан. Эһиил айааныгар уже Ити буола бу. Атыырдыыр да буоллаххына кэнники бэйэҕэр чугас буолаллар буоллар. Бу холобур ол көлүллэ сылдьыбыт атыыр атырдыы сылдьар туох умнаҕас киһиэхэ Ат миинэр буоллаххына сырдыһыттыыгын диэн. Мин оттон бэйэм адьаһан аты мииммитим кыра эрдэхпиттэн киһини өйдүүр буолаппыттан миинэбин аты. Бостууктаан сайын аайы бостуук, туган сыыһы бостууга, ынах бостууга Ол иһин ол акка акка устунан бэйэм баҕалаах буоламмын кыра эрдэхпиттэн миинэн. Сылгынаттан хайыахха наада. Киһи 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 курдук кэпсэтэ сырыттахха эрэ хайыыллар ымныыллара. Оттон биирдэ эмит ол быраҕан ыраахтан көрө сылдьар буоллаххына сылгын ымнаабат. Көрө сылдьыаххын наада. Постоянно кэпсэтэ Биир тутаах сылгыһыт, сылгы иитиитинэн дьарыктаммыт Федор Федоровичка кэлэн турабыт. Федор Федорович, здорово. Биһиэхэ бу кылгастык кэпсиэн да бу хайдах, хаһан бу сылгынан дьарыктанан саҕалаабыккын? Онто хоккос ыһылла дылы хоппордаабытым, онто хоккоспут ыһыллан баанайдар буолбуппут, онто ыла дьэ бу тоҕо айда сылгыга сыһыанна аҕам сылгыга инньэ гынан акка сыһыаннаахпа хоппорбутта ууруйар Бу оҕолорго көспүтү көрүүтэ. Онтон ылла бу кытта аҕасыбакка От-мас суруктаах. уларыйар өттөөнү буолуонна сылгы хаһыыта да суох буолар. Барыта куруллаҕына. Урукку холкуос саҕана өттүүллэр да оннукка дьэ манна нэһилиэккэ массыына сылгы буолан эбит. Биир баха манна онно олох тиийбэккэ сылдьабыт. Быйыл эмиэ бу аны ыарахан маайа дьылла бу. Быйыл эмиэ дьаабы дьыл. Оннук ити Данила Хакайдыы ити кыттыһан ыыта сылдьыбыт. Үөрдээхпит. Антон бу ат оҥорор Специально бу баттыгам оҥорсундартан кыһыттартан бу баттыгам сиэнчэрдээх хааннаах Буденовскай боруода хааннаах хаканы кытта холбоспут туох Таһылбыкка соҕус сырыылаах ат диэммин аны специально баран биир убайбыттан атастаһан ылбыппын гаас бар. Биэнэ бу туох дии Прилиенскай боруода диэн буоллаа дии. Аны ити бу хоппуос ыйын саҕана дөббө боруодаларга холбооммут Глава хаанынан да буоларга Биспиттэр бу мин Холкуоска тахпабын хаччыҥҥа үчүгэй атыыттар бааллар Билигин была главы барыта кэнчэр была хаан. Оччо олох чисто хаха бородута суох. Аа түбүһэ хаан буккуурдаах буолуу. Үксэ бааны курдук была хаал. Тобу саха бородата ат хайдах көрүннээх буоларый? Хака оттон хахатын хааннарда. Бу былырыын айаабытын туруорбут сырдык. Поликар, Сутаков Поликар хоноҕоһо. Билиги хоноҕос көрдүк. Бу хас сааһыттан миинэн саҕалыыгыт Бу эрдэ саараммын биэһэттэн буолуон бу эрдэ тоҕотон иккилэриттэн уже миинэбит. Эһиил бу мантыгар манна бу миинэнэ бу кыратык миинэн баайыытыам эһиил күүскэ миинэ. Чоҕум муҥар сытар. Эһигитигэр аа. Онтон бу кыаҕын ыллара көрүстэххэ билигин айка урукку оҕо саас суох. Билигин бу эрдэ соргуларын тоһотобун диэбитим. Оннук. Атыба атыыр үөрэх элбээбитэ төһө биэлээх буолар? Биэхэ 14 үөрдээбиппит онтон кылабыт охтон хайаан билигин уон хас 11 биэлээх Уонна дьоннор бэйэлээх кыларын игин ыланнар уон түөртэ муҥутаан 14-кэ тиийэ сылдьыбыта үөрэ Туосаны бу акка диэмми бу хааннаахтары ылабыт Сылгыга. Онтон быллаана туохха атыырга диэн да ол отуурна хакалыгы куллаһытыҥа. Бу ол ол уон түттээх атыырын холобура Мындаҕайтан албытым. Биркайан хааннаах. Ол оннук ити Биркайан, Өймөкөөн хааннаахтар. Олор үчүгэйдэр атыырга. Оҕолоро туруурдаах буолаллар хайыыга. Оттон бу сиэнчэр атыыр оҕото туох буолар? Мөлтөх. Эбии аһылык көрдүүр. Хаһыы көрүүтэ истиитэ. Оннук. Оттон бу һылгы төрүөҕэ туохтан тутулуктааҕый? Дьыл, дьылыттан дьэ. Һылгы туох дииллэр дии. Хадьаайта хаһыҥ дииллэр. Күн туртаҕына сүтэн хаалар. Уулла хаалар. Чараас буолла. Дьыла дьыла дьаха быһаарар. Дьыла үчүгэй буолла. Тобу билигин кэм аныгы туох үйэ буолан от-мас баар буолан таһааран Бу кэнники дьылларга наһаа баарбыт кытаатара сүрдээх, тыала-кууһа сүрдээх. Бу хатаан да буолла. Билигин манныкка дьаһалга хатаан хаспат. Билигин дьэ көмөлөһүөххүн наада. Дэлби хаайан аһатар. Хаайан аһатар. Билигин даҕаны от баара дьонно оттоох буолуо. Оттон бу һылгыннан дьарыктаныан баҕарар дьоҥҥо тугу сүбэлиэн баҕарыан этэй? Оттон эдэр ыччаттар сысталлара буоллар. Оннук оттон ото куттанымакка наада буолла. Ылгы диэн һылгы буолла. Оннук. Уонна сылгы чэ короче сылгыны иитэр буоллаххына бастаан атыырын булуохха наада. Атыыр хака хака үчүгэй ат соноҕоһун булан саха түгэххээһиннэ кэннэ наһаа үчүгэй мин испэр. Уонна туох аймакаан хааннаахтар. Хааннара буккуллубатах Алексей Анатольевич дорообо. Бу биһиэхэ кылгастык кэпсиэн да бу хаһан, хайдах кылгынан дьарыктанан саҕалаабыккын? Биити тоҕуончу сыллаата ыһыллыбыппыт. Оттон биллэҕэ сылгыбытын үллэстэн баран тоҕуон сыллаата үөрэнэн үллэстибит. Ол онно ол биһи Егор Павлович ол онно кыттыһаммыт оттон ииппит. Оттон основной иитибит туохха ииппиппит. Тоҕуон ааска тоҕуон тоҕустан аҕалан ииппиппит. Ол иннэ биэс элибиэдээти. Оттон иитэн иитэн бүтүн бүтүн үс үөрдээх. Ылгыны то халынын көрөн, буоҕун көрөн эмэһэ төрдүк буолуохтаах, иннэ намыһах буолуохтаах, бу таҥыыта киэҥ буолуохтаах. Ынаҕын аны маннык күнү булуохтаах, арый бурдук биллэр буолуохтаах түгүнүк соҕус. Хахалар дьүһүннэрин көрбөһөттөр. Хэттугун икки агуһун икки дьүһүннээх. Буруйдаха киһи ити халайар. Асаннай дьүһүн кыһыл булуу, булуу, күөх булуу, көҕөччөр, сиэр, хара, тураҕас, хара тураҕас. Ити основной дьүһүн этэ. Тоҕо диэтэхинэ сүбэтиттэн оҕото төннөр, кыччыыр. Ырыган иин буолар. Ол үчүгэйдик диэн ылар буоллаххыттан бу сэттэлээх сэттэлээх уон биэстээх биир биэлэтэргэ санаата. Ол дьаһаам сиппи саама хоппут кэмнэрин дии. Онтон ыла санаа. Егор Павлович Дорообо. Холкуос ыһыллыбыта паайыланна. Паайа икки сылга, икки сылга тиксибитэ. Элбээтиннэрэ үс үөрдээх. Туһа хаалан иитиэххэ наада, оттуохха наада, сыахха наада. Аһын кыайа. Сир наада. Манна иһит наада. 15 күҥҥэ 14 буолуо Күннээх сатыырым бастаан таха уон түөрт үөрдээх Дьэһитибитэ. Ата бу һылгы төрүөҕэ туохтан тутулуктааҕый? Дьылтан тутулуктаах. Бу быйыл оҕо наһаа тымныы буолан тулуннаатылар. Аарбыт да кытаанах иһиллэр, мэччирэҥ да суох. Оттон сир наада, от наада. Мин биир аһатан аһаттахпына эрэ иитэ. Гаврил Петрович, үтүө күнүнэн. Оттон аймахтар ити сокуос ыһыллыаҕытталлар бэйэбит чааһынай бытыар кэлбит сылгыларбыт олорбуту көрө олоробут. Уонча сылгылаатыбыт, сэттэ ду, сэттэ биэлээтибит. Онтон билигин сыл көтө-көтө ииттэммит, уончалыы уоһан ииттэммит сэттэ уонча курдук буолла. Сахалар буола быыбытынан Лөһөгөй оҕолоро буоллахпыт дии. Сыргы оҕолоро. Таһахалыы соҕус боһуомнаахтар иитэ сатыыбыт. Атыырдарбытын тэйиччи соҕус тылла сатыыбыт хаан уларыта. Өймөкөөнтөн уонна Верхоянскай. Верхоянскайга быыстапкаҕа кэлбиттэн бокуонньук быраатым ыла. Онто ол ити арый ол оннук ол сыдьааннара хааннара бааллар сиэр дьүһүннээх маннык. Бу эдэр көлүөнэ ыччаттарга диэххэ дуу тугу сүбэлиэн этэй сылгы ииттэллэригэр? Ат үрдүгэр олоруохтарын наада. Ат үрдүгэр. Биһигинэн бүттүбүт. Эдэр ыччат аты миинэр киһи суох. Ат үрдүгэр олорор киһи наада. Убаһа ииттэн, онтон кыра эрдэҕиттэн маннык кыра эрдэҕиттэн улаатыннаран таһаардаҕына быдан бэйэтигэр аһыстаҕас, бэйэтэ даҕаны туохтаах буолар онно. Сылгы уже үөрэнэн бэйэтин илиититтэн аһатан игин уже бэйэтэ көрөн-истэн бэйэтэ уже хонтуруоллуур буолла. Уонна холобура бу мин атым атын киһини чугаһаппат. Атыҥырас боҕо бэйэм эрэ миинэбин диэн. Бэйэн эрэ гындаха кэлэр диэ. Аны туга атыҥыраһын үрдүнэн аны туох киирбини холуо дьоҥҥо. Бэйэм даҕаны хааллабын. Тотурхаатаҕына, хайаатаҕына дьэ мөхсөрө, тахсара иһин биир баар буолуо. Аһылык өттүн хайдах кыайаҕытый? Сүөбүт аҕыйах буолан наар сылгыбыт ити отуна. Ол онно ити икки аттыы турар. Олох ынах курдук аһатабыт ити аттыйдары. Уонна манна бу кырдьаҕас ээ туох бэйэм уоһайба барынна туохтары аһата турабыт тыйдары эй туохтары эдэр сылгылары. Ат буолар буоллунната Маннык үөрэтэн улахан аппа этиилэнэн хаамтара барыахпытынан Баһаны кыра дааттан быалаах Туохха таһаарыахпыт ыраас сиргэ Кинээ манна иирдибит. Кыра эрдэҕинэ быаҕа туохха биэрэтэ. Улааттаҕына Өйбөрөн ми киирин биэрэххин Аны киирэн биэрэни. Ини баар такуаттынна. Ити баар сыыһа гыннын. Инне олоҕун олоҕун икки киилэ уол турар көрбөккүн. Кинилэр көтөн Маннык эн көрө Бачча маннык анньаммат тур. Ыытыма. Ыытыма, ыытыма. Барда. Упси. Упси. Уонна кыра даата быа быаҕа үөрэтэ сылдьабын. Улааттаҕына кыайтарыы оҕо ийэммин. Ыҥырдаммыта бааллыбыта. Уонтан тоҕо онно. Аллаах алыйан быаҕа үөрэтэ сылдьабын. Онтон сотору дьэ бу далым иһигэр миинэн баран хаамтарыам. Онтон аппын кытта сэтиилэнэн кэччиэн этэммэт кэрийэ барыам. Үөрэнэн иһиэхтээх манна. Маннык турар күн аҕара. Быанан бар. Бу ат оҥостор буоллаххына хас сааттан миинэн саҕалыыбын уже? Это олох миинэ түт үс сааттан миинэбин. Уже миинэн. Эһиил эмиэ маннык быал үккү биэрэтим улаханнык хай. Үс саатта уже Оҥорго да дьиэ, тыаҕа да дьиэ. Нагрузкатын кыра-кыралаан улаатыннарын иһэҕин буллаада. Маны аны быаҕа ындарга аны манна һээкэй ындарга Билин аппар хэтиилэнэрбэр тохтуу түһэммэр манна кырамын тыһыр босхо сыҥдыы баайабын. Иһигэ кыра кучалуу огин анна анна лаҥкыны тыаһыр буолар. Манна бэйэ үөрэтэ. Ыаска ууска үөрдэҕин диэн. Ата олох туохтар биэс сааһыттан айааһыллар диигинэ. Арыы кыанар дьоннор. Үчүгэйдик олох тутум. Биэс саастаах оноҕос, түөрт саастаах оноҕостору. Саарын кини олох убаһатыттан бу быал туохха үөрэтэн барабыт. Айка. Үөрдэххэ диэ. Кыракыйын туһунан кэпсээри кыратык. Ээ, бу буллана быйы кыһын Өктөөбүргэ төрөөбүтэ биир биэн. Аны барааран аҕалан тэһин ыал таҕыста. Аны һыҥгы буолар буолла. Мин ити хас икки тыһыынча сыллаахтан, икки тыһыынча сыл кэнниттэн дьэ кыра-кыралаан убаһаларым хайааммын диитэ. Эрдэ даҕаны биир-икки биэлээх этим. Онтон дьэ ити убаһаларын хаалларан, онтон дьэ кэнники арыычча тэнитэн билигин 25 сылгылаахпын. Икки атыыр, 25 биэ. Онтон ол ити ылгын ити этэллэрин курдук эмиэ чэпчэки курдук гынан үрдэ көрүүлээх. Онуттан бу сылгыны тэнитэр оттон оттон үчүгэйдик дьарыктаныахха наада. Именно олох сылгынан диэн хайаан бар олох сылгынан эрэ үлэлиир киһи үчүгэйдик тэнитиэн сөп. Уонна тыатаатын тугунан сылдьар киһи мээнэ хайаабат. Именно дьонно ол тугунан дьарыктанар буоллаххына эрэ А так билигин оттон туохха тугунан поддержка оҕо баар тыа хаһаайыстыбатына. Онон дьэ билигин эдэр фермердэр кэҥэ сылгынан баралларыгар субсидия оҕо баар. То прочее үлэлиир киһиэхэ Возможность возможность оҕо баар. Только ылынан үлэлиэхтэрэ наада. Оттон кини дьэ родословнайын бу эрдэттэн үчүгэй тугун эрдэттэн төн биэлэргин билэ сылдьар былаанньыбыт да. Бу ханнык биэ туга Татьянаҕа үчүгэйэ кыһыны уйар ол оҕотун дьэ ылаҥҥын талаҥҥын иитэ сатыыбын холобур. Оттон мин пока олох үчүгэйдик дьарыгыра иликпин. Оттон дьэ бу быйыл күһүҥҥүттэн дьэ эһиилгэттэн дьэ үчүгэйдик дьарыгырыам. Ону ити пока билигин миинэр атым да суох. А так онтон дьэ булан уонна оттон арыычча миинэргэ игин боруода ат боруода хааннаах үчүгэй. Бииринэ сымнаҕас буолар. Уонна та хааммыта гына үчүгэй. Биир атыыр оттон уон биэһи гин илдьэ сылдьар олох үчүгэй атыыр. Уонна оттон ол оннук буолааны кини ноҕурууската үчүгэй буолар. Уонна ол кини илдьэ сылдьарыгар. А так били аҕыйах биэлээх буоллаҕына били атын биэлэри наар баран айбаан үөрдэри хайыр. Уонна оттон мин санаабар 15 эптиибин. 15-тии. Биир атыырга тоһун ноҕурууската ол Дьэ, сылгы төрүөҕэ дьэ туохтан дьылыттан дьэ улахан тутулуктаах. Дьэ хаһыылаах дьыл диэн баар уонна ити хаһыыта суох дьыл диэн баар. Уонна тэн ити от аһыйара гиннэри диэн ити мин урут истэр этим да кырдьык эбит ол. Холобур ити аһыйбыт уол ити куллааһын дьонно дьэ ыананарытык тахсар. Бу хаар халыҥ буоллаҕына аһыйар да? Ити күһүҥҥүтүттэн биллэр эбит. Ити күһүн хайдах тоҥороруттан. Ону били ардаан иҥнээн ириэрдэҕинэ били аһайан хаалар дииллэр. Онно дьэ ол төрүөҕэ дьоччоҕунан туох буолар. Дьэ уонна иһин биир олох көрүөххэ наада, биэбэйдиэххэ наада. Олох аҕалан бириэмэтигэр аһатаан. Уонна ити эмискэ тымныйыытыгар онно хайыыр диэ кулуннуур оҕустарар. Ол ол бириэмэҕэ дьаҕалан хаайан аһатан. Холуур буланы биһи ити сыһыыга илдьэммит аһатабыт. Тымныы буоллаҕына от тиэйэн бараммыт буламмыт онно дьэ миэстэтигэр. Дьиҥинэ манна хаайан туран аһатардааҕар сыһыыга аһаппытын ордук бэйэлэрэ хаһар сирдэригэр. Онно онно илдьэн аһатар оннугунан Дьиэттэн тэйиччи оҕус Тэйиччи оҕус уонна манна аҕалбаккын уонна ити ыһылгы хамныырыгар сүрдээҕин били бэйэтэ даҕаны ырган ыһылгы били хайыы был эстэр лайар били наар таайан аҕалар төттөр ол кэтэ билин тиэхиньиканан бараҥҥын баа сирдэрин билэҥҥин онностоххуна Хаһака ыһылгыта дьигинэн бу тымныыны тулуйарынан үчүгэй уонна тиканы хаһарынан игинчэ короче бу үтэй биһи айылҕалаах айылҕабыт сылгыта буоллаа диинньэ гынан онно чэ буолана бу бу билиҥҥи бу боруода аҥаардаах сылгылар буола постоянно аһыахтарын наада сылгынан дьарыгырар дьон олох билигин олох үчүгэйдик тэнитиэххэ наада диибит уонна оттон сылгынан дьарыгырар буоллаххына оттон үчүгэй бааза наада Уонна мин санаабар билигин ити поголовье игин ити бааһынай хаһаайыстыбанан субсидия биэрэллэр бутан ити чааһынайда холобур кыттыһаннар хайааннар ону иһин государствоттан кыраны туһаныахтарын сөп буолла. Быйыл былаана поголовьеҕа 200 тыһыынча биэрэллэр. Ону мен мен эрдэ ити сылгыбын били туохпуттан балаансабыттан таһааран кээспитим уонна ити быйыл ыламмын дьэ ити субсидияҕа анньаһа сылдьабын. Оттон последующем кэнники ити бааза тутуутугар киириэм диэммин. Ону ол Туналыка диэн ыраах баар бааза бар. Онтугабын дьэ улаханнык оҥостуом этэ. Улахан бааза оҥостооробун дьэ онтон дьэ киһи үчүгэйдик тэнитиэ этэ. Уонна сылгы ыраах сылдьара үчүгэй. Манна ыла дьиэҕэ өрөнө сылдьар сылгыттан Биир куһааммын ыраах олох бэйэтин айылҕатыгар сылдьар үчүгэй. Константин Тимофеевич дорообо. Биһиэхэ кылгастык кэпсиэххит дуо хайдах, хаһан бу сылгынан дьарыктанан саҕалаабыккытый? Сылгынан дьарыктаммытым сүүрбэччэ сыл буолла, сүүрбэттэн тахса сыл буолуон сөп. Онтон ыла сылгы тутабын. Уонна улахан сүүрүк аттар иинэн дьарыктаммаппын таах бэйэбэр бэйэм бэйэм бастаан ахтар Андрей Петрович дорообо. Дорообо. Икки үөрдээхпин. Толору. Сылгы ахсаанын то точно эппэттэр дииллэр дии. Аатаннык буоллаайа. Сылгыны Аныахпар иитэр буоллахха биирдиилээн биири хайаабакка үөрдээн элбэх оҕо кыахтаах буоллахха отун-маһын булар буоллахха элбэҕи иитиэххэ наада. Онтугар тэҥҥэ улаатар бииринэ уонна тэҥҥэ улаатаннар биир үөр биир үөр тэҥ үөр буолаллар. Онтон биирдии-биирдии маны иитии-иитэ хайаабытын онтуган Саастарынан кыайан арахсыбаттар ээ, хайаабаттар, ардыгар улахан буолаалалар иккилии сыл ыйын разницалаах буолар. Сүһүү өһүлгү ииттэр туохтар уопсайынан кыаллар буоллаҕына элбэҕи ииттэ хатыахха наада диэн. Ата бу ат оҥостоору гыммыт убаһан турар да? Аты бу ат буолар дуу, атыыр буолар дуу, ону бу баһаамай мааны баҕар ат гынан, баҕар атыыр гынан бу Өймөкөөнтө хааннаах сылга. Бу убаһа эрдэҕиттэн тугун көрөн талаҕытый? Ээ, убаһатын хаана диэн то бу бэйэтин сыдьааннарыттан хаалларбытым уонна киниттэн тугу даҕаны ол туохтааммын улаханнык оннуга манныга үрдүк диэммин кыайан талбаппын даҕаны уонна хааныттан хаалларбытым. Кыһылгы бу һааскы бириэмэтигэр маны халыҥ хаарга үчүгэйдик аһатыахха наада. Халыҥ хаарга уосуна от, от наада буолла. Эрдэ төрүн эбиэстиэххэ наада. Олох үчүгэйдик айаҕа булларта. Айаҕа үчүгэй буоллаҕына, ону быйыл кыһын наһаа тымныы кыһын буолла дии. Кыһын тымныы, хаарбыт халыҥ, хаһан били сотору уже сотору киирэннэр аһылыкка киириэхтэрин наада буолла дии. Уже маассабайдык төрөөһүннэр этитэ апрель бүтэһигиттэн. Апрель бүтэһигэр апрель ортотуттан иһин төрүөхтэрэ. Биһиэхэ саха сылгыта диэн тыллаха хаан суох буолаах барыта. Бу саха саха сылгыта диэн кылгас атахтаах, хойуу түүлээх, бэйэтэ лаппычах сылгы. Оннук суох, оннук сылгы суох барыта хаан буккуһуктаах. Улахан. Сылгынан хайыыр дьоннор бастынан бастакыттан ээ отун отун аһан аһан үөлүн үчүгэйдик күрүөтүн хаһаатын хааччаҕын иһин булунуохтарын наада. Кыайар дьоннор арыча дэриэбинэттэн тэйиччи оҥостуохтарын наада. Сылгы дэриэбинэ наһаа умньанан хаалар. Маннык дэриэбинэ иһигэр туттахына дэриэбинэттэн ырааппат буолан хаалар. Ол тэйиччи хаһыылаах иһин иһиргэ туохха тэйиччи оҕус кыайар кыайар дьоннор техникалаах иннэх ини осону гына олох ырах тутуоха наада. Бэйэтэ хаһан аһыыр буолуохтаахпыт. Дэриэбинэни кэрийбэккэ эрэ. Сылгы дьарыктаммытым 2005 сылтан ити туохтан мессихозтан грант ыламмын онтон хаалаабытым. Билигин туругунан 30 төбөлөөхпүн. Бэттэби үс үс икки атыы бу аттар тыйдар бааллар. Антон бастаан саҕаларгар хас төбөттөн саҕалаан саҕалаабыккыный? Бастаан кыйбар бэйэм сүбэ убаһы атаһааммытым. Абаҕа абаҕа хаһаайыстыбатта. Онно бэйэбэр уон төбө тыйдаах этим. Оҕунта саҕалаабытым. Диэххэ. Оттон бу сылгыны көрөр-харайар уустук эбит дуо? Сылгыны көрөр-харайар Тыынан ыллахха эми тыынан харамай быһыытынан уустуктаах ба. Эми көрө сылдьыахха наада, а так тыллаххына син простой оҕус сүөһүттэн ыллаххына. Һин таһырдьа кыстыыллар, хайыыллар олейын. Ама син биир көрө аһатар диэххэ наада. А так кырдык быһа охсон кэпсээтэххинэ Эбии аһатыы от бурдук, хаас, күһүн, обработка ол курдук улахан хаам көрүүтэ. Онон кыһын тымныыларга син биир кэлиэн көрөҥҥүн ханнык сылгы мэччэбитин хайаабытын көрө-истэ дьоҥҥун аалаҥҥын араараҥҥын аһатан сиэтэн эмиэ өйүө чөлүгэр түһэрэргэ эмиэ. Бу сылгы иитэр туох ыарахаттардаах эбитий? Сылгы иитэр Ыараханнар диэн туохха суох. Бэйэҥ баҕалаах туохтаах буоллаххына улахан ыарахана суох. Биир если сылгы көрүөх баар дии буоллаххына улахан ыарахана суох. Сылгыны дэриэбинтэн тэйиччи иитиэххэ наада. Именно сылгыны биэни үөргүт Үчүгэй хаһыылаах ыйга үчүгэй ыраас Идэлэригэр бэриниилээх сылгы иитиинэн өр сылларга утумнаан дьарыгырар дьоммутугар истиҥ эҕэрдэбитин уонна махталбытын тиэрдэбит. Эһиги сыралаах үлэҕит эдэр ыччакка үтүө холобур буолар, өбүгэттэн кэлбит удьуор ситимин салҕыыргытын үрдүктүк сыаналыыбыт, дириҥник сүгүрүйэбит. Баҕарабыт дьиэҕитигэр-уоккутугар табыллыыны, чэгиэн туругу, дьолу, соргуну, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини, быйаҥнаах бааһынаны, үрдүк үүнүүнү, дьоһун дохуоту, уйгулаах олоҕу. Сыппай сэллэ харыдьыһым, дьөһөгөйүм